Колого коваси тематично, ки амбуланта, кошу туризар, вьолце, мимбира. Вакирга, кај джала лаке шукарки бутие пациентенца. И си си кавдо интер старо пациентија, ко си побар котортар рома, те нанела проблеми коленгро халојбе. Вакири баја, кај и дук и сила јег чип, те вакирга, кај веч ура кирга си клюй баја гаджикани чип. Таро дизут не вакирена. Кај јако и силен, правдо картони тај книжка, подисаво пути валянената пукинен, но манасар ки цена е ценум никоскири. Тора гинеколого вакерина, кај адаваси себе пеа тревел состар, таја чол тај ти кирал пи ординаци. Ој до перга, тај денгја джовапи, башо ценовнико, адаваси башо пациентија со авена ко приватно бизони сајви документација. Побутер дикен, ко прилог тај ко интервју е гинекологоја Виолце Мимбира. Пуна пона хецан, шуми, гледам дека има интерес кај пациентите и гледам долго време не се прегледани, не се советувани и затоа е голем интерес. Значи, проблематични пациенти што не се пациенти со, мислам, бремени пациенти што имаат уринарни инфекции, анемија или што доаѓаат на трети, четврти месец. До тогаш не се советувани, не се прегледани. Значи, повеќе почнато бременоста, али нема резултати направени, али ние се трудиме тие анализи што не се, што не достигаат, да ги надоместиме. И ние повеќето ги обраќаме во болници. Да, во болници. Да, со упат, со тоа, да. По анализи. По други анализи, од што доаѓа тоа, по крварање. Значи, ценовникот што е надвор и што го гледате е поставен за пациентите што се приватни. Значи, кои тие што немаат здравство, осигурување. Значи, за тоа е некоја, тоа е цена што ние ги правиме тоа, тие анализи, што се плаќаат таму исто во клиники каде што се прават, значи тоа е цената. Не поремет и чит пациентат. Да, ние со сите пациенти работиме, да. Пациентат тоа што е најсовремено е 4D ехо, тоа што треба да се каже. Пап-тест, колпоскопија. Што е истото, да, колпоскопија, пап-тестови се прават, брисеви, кај бремените се одржува бременоста. Нега, што да, знаниве, проблеми на бременоста, да. Проблеми со крварење, инфекција. Инфекции, редовни, што се многу чести. Вакир на мене син на Андре Туменко, гинекологот, тај керем преглед, тај вакир на мене со джанене баш од ценовнику. Па, сад со праја ја и ординација. Сар со шундило да ги сеакате гинеколог, а мене ката ням картони, те прави обез, така да наплати најас на пърни, накава ми ги сме първо пъти со платиње. По себе би на джанаја, ама платиње 300 дарен, бражина со сино себе. Со пингето ме ги Андре, со ске платиње? Па мен ги елем Андре себе би со... Треба да се те прегледни опемировни, се нога не саме болке, се мисине ко ги државно гинекологија, така да валјањем тава коматично, за да те препишне пе не саме хапија. Ем те дикал со ске вакиге веко бебе не е ништо уред. Алем диклем са оке, са фино дикал, ако е хов, ма ке ти клилем, ваке ги ам ги те платина. На пенје сус ке те платина? Себе пи на сус ке, шта мен само дали платин ги мандри. А мен ваке ги на, ало ваке ги дека те платин пе ати, а да вас не са. На клем шо каре, интересен ги амен сус ке платинела пе највише, башо со прагин натишно. Ова е хотало неизбежливо, пошто со кингиодо апарати, со керала педва, тарофонди, ано мора да има камаре парета, со керала пе акала партиципација, сар приватно, те платинел пе, те шајте платине по марики ие, со и сирена като смештај. Емо дија машина, апаратура, тела керала по-просто, те платинел пе, а ресто окола со и сио поску пациентни, ке со коштинала и последно на 2200 денари. Од два на едобор, ка те платинел пе, само колеги кои сирени сарматично со правено бескогато, бут минимално са партиципација до 160 денари, демек со таджен ки држам на болницата одјан, со какерено доласо, раат, колат, тингарен, такса е, тјавен, он најминимално. А о ехо неизбеждиво те наплатено 5 до 600 денари. Ола 600 коштинова, 300 платинеа минимално, сарматично, два мора те платино, пе себе печајте, платите ден помаре трошки, ака те.